Sembarangan aja ngomong. Banyak bacot lu, Bang. Tuh. Lah, musik. Lagi. Awas. Awas. Tolong, Bang. Parah lu ini, Bang. Bang. Barangan lu. Loh, makanya kalau nendang tuh asal dulu. Punya kekuatan lu. Ya, ada waktu. Cakep, cakep lu, Bang. Buset dah. Mau maling bunga itu pakai kalah. Aduh, udah. Oh ya, lu gua kurangin dah. Kebangetan gua pakai kalah. Tuh, Bang. Ada lagi jawara lu. Bang, ini yang keluarin nih yang paling gacor nih. Kalau kalah mah kebangetan juga. Nih, Bang, jawara aja, Bang. Tunjukin pesonamu. Jadi lu lawan gua, Bang. Nah, tuh kan. Kalau kata juga apa? Gacor kan tuh jawara gua. Ada lagi jawarannya. Waduh, Bang. Abang jangan senang dulu, Bang. Bang beli bikin rengginang, ginang di pagar. Abang jangan dulu senang, Bang. Masih ada satu lagi jawara yang seger, Bang. Nih, Bang nih. Tuh, Mamang yang tadi, Bang. Ini lawan saya, Bang. Nah, ini bawa dari Depok jauh bener ya. Ya, Bang, lu dengerin ya. Kepiting minat mitra, kerang cabai tumbang tuh pasang kuping abang biar nih kenal Bang Mada. Jawara nomor 1. Jawara, gimana, Bang? Tahu dong, masa takut dengan panjang dong rambutnya. Oh, iya. Aduh. Kelas 1 OP 1. Bawa kemari ayo jengkel. Abang bilang abang juara nomor 1. Sampai sini saya habisin. Lu kira gue gitu, tapi ngambil berarti. Enak aja. Orang ketahuan belum ngopi. Bang, kalau kapuk tajam naik. Muka lu jelek kayak kerudung, hidung lu pendek kayak kucing. Gimana? Jalan-jalan ke kelicing. Hati-hati kecebur empang. Lu bilang itu kayak kucing, kamu tahu kayak cupang. Kita gua taruh boleh. Bang, ombak-ombak kayak dulu, lubang lindung gua pancingin. Jangan coba-coba lu nyawa sebentar lu makin dulu gua kencingin. Ini. Males. Gambang kerompong musik Jakarta. Di bawah ngipin lupa mertua. Lu kalau ngomong jangan sekata-kata, ntar lu punya kuping gua pindahin ke mata. Buset, sakit amat lu bang. Bang, dia mesti dicari orang banyak rugi. Lu jangan banyak ngomong, jangan bacot, sekarang cepet kita buktiin. Kita buktiin lah. Buktiin. Buah pisang jangan disekap. Kalau disekap bisa lumutan. Lu pasang dah permainan lu paling cakep biar gua bisa keringetan. Ada lagi bang, satu lagi. Pergi ngaji ke Tanah Abang. Ngajinya di Musola Al Iman. Dan saya janji sama abang-abang semuanya, kalau saya kalah, pengantin boleh duduk di pelaminan. Tapi kalau dia yang kalah, pengantin suruh cuci piring di belakang. Oh, ya, barangan aja. Di pelaminan. Bang, potong rambutnya, Bang, rambut kumisnya, sebentar. Jangan sebentar. Buset, ini gacor berdalam ini. Buset, malu-malu orang durian aja ini mah. Aduh, ampun dah. Bagaimana, Bang? Jawara abang udah pada roboh semua. Apa saya mau Udah boleh masuk, Bang? Nanti dulu bang, masih ada satu lagi syaratnya. Masih ada lagi syaratnya bang. Banyak amat syaratnya kayak dia lu bang. Bang makan soto babat soto itu berbuah nangke. Bang silat abang ayah aku ini hebat-hebat, tapi abang ayah itu yang abang baca lagu sih. Oh iya iya kemarin disuruh lagi. Bukan main silat dong bang, ayah juga belum bisa orang Thailand. Baik bang kalau begitu bang. Bang beli ketan tumbuh uli, ulinya juga di kudu dicapain. Bertahun-tahun anak Betawi belajar ngaji. Nih lagu sikenya tolong abang dengerin. Iya bang, coba nih dengerin bang. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli.